Musica Bella ragazzi ed eccovi tornato Sono Godfrax bla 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 Fra parkour e i toons toons Con un nuovo episodio Del rotumob Ma lo saprete già perchè avete letto il titolo E siete, non siete idioti E quindi Un nuovo episodio del rotumob Ventunesimo po' esse Nuntoso porco No a 4 è impossibile Che mi ammazzi L'ho testato io Porco 2 Dove E si Stavo dicendo un qualcosa Non so un cosa Però so che lo stavo dicendo Ah si stavo per dire la classe Sicuramente Ciao Spona di qua Grazie Comunque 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 La classe è composta da Un PP90 Come vedrete Con Fuoco rapido E silenziatore Come porche Va Diaz Come porche Va Diaz No Dove sei Scappiamo Come Specialista Saluto Gioco di prestigio Un attimo Ve li dico Gioco di prestigio Predatore E assassino E sono 6-0 Mi manca una specialista Toons Toons Yo-Yo Pro Player EU Merda Merda Due volte Merda Twice Ma che stai a dire Cioè quello mi stava uccidendo Dopo 8 colpi Non era morto Abbiamo preso il comando Missile Tra l'autore Alleata In arrivo Sì Qua è un ottimo posto Ve lo consiglio Guardate Sto ammazzando lo stesso Per Farvi un po' di kill Diciamo Per avvantaggiarvi Per la mob Perché Vi spunteranno Davanti Con la mira in mezzo E la gente vi arriva Nel culo A darvelo Vi da il culo Oddio quanti Oddio quanti Oddio quanti Oddio quanti Pezzo di merda 11 di fila Fa niente Comunque Volevo dirvi Qualche novità Non me ne frega Un cazzo Grazie Per esserti messo Un martirio Nooo Mi ha trovato Vabbè Sti cazzi Ora le vado a prendere Le metto un po' Nell'ano Come solo a lui Piace Pezzo di merda Guarda dove camperi Bastardo Non hai una vita Cioè Non ti Non fai schifo Porto tu Il nostro pay flow È in arrivo Ma ficcatevolo nel culo Il pay flow Vaffanculo Te Vaffanculo Anche te E te Che sorpresa Che c'è un camper Di merda Che è lo stesso Di prima Lì dietro Porco Il clero Il papa Chi più ne ha Più ne metta Proprio Oh Che angolino Si sarà trovato Questo Oh merda Predator Che mi sfiora Puscio di anno Oh questo sta urlando Uddio C'è Zebbo in partita Bello eh Bello vero Uscire così Dai posti Infrattati Ce n'è uno qui sopra Perché ti ho sentito Dove sei Brava È sempre il camper Di prima Mamma mia Qua oh Verax Oh porco Che è che me spara Dai Scappa Scappa Prostituta Scappa Scappa Prostituta Predator Mi prende Attraverso il muro La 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 Trolololol Proprio E E E E Aereo Guardia Di merda Dai Non trovo più nemici Parte te Magari che ne so Stiamo perdendoci Finimo Il finocchio Ehi Ho visto un'ombra Dove vai Non c'è nessuno Marco Dio Scusate Non devo bestemmiare Non lo faccio apposta Veramente Cioè io Io sono fatto così Non Non per niente Però Cioè All'occorrenza Si bestemmiano Nel senso Guassafeste Ma chissà C'ho guassato Come l'ho preso I don't Fucking Know Dai dai Scappa da qua Sono troppo esposto No Fai schifo Guarda No Si è messo silenzio di tomba Fermatelo Cioè Che palle Ma Vedi Sa gente qua Ti vede Con rapporto pro Dice Questa è la Le cuffie Troppo avvantaggiato Si mette Il silenzio Di Strombazza Qua E fai Il coattello Per i quartieri Eh Vaffanculo Quindi Fa pure i prefire Quanto ora Sta ancora là Pezzo di merda Pezzo di merda Mi sono grattato La fronte Sono pieno Zeppo di catarro Ragazzi C'ho tipo Le orecchie attappate Il culo Attappato Fortunatamente Guarda Quell'altro Dove Cazzo Campera E' molto Più Tunes Tunes Lui Sper tutto Che non muore Dopo dieci colpi Ah Stavi in ultima Spera Dammi la torretta Sam Che mi serve Predatore Ma Vaffanculo Otto Me ne trovo io davanti Sempre Stiamo perdendo Ora mi lancio Su Charlie Proprio facciamo La corsa Verso Charlie Per prenderla E beh Ci buttiamo qui A prendere Charlie Così non ci vede nessuno Siamo troppo stealth La presa al culo Che se ti abbassi Non la prendi più Eh Eh vabbè Sì Lui lancia Lui sente che la vocina ha detto Charlie Lui lancia Non l'hai presa Puttana Lancia la cosa Dicendo sì Vabbè magari la stiamo perdendo Anche quando non è nostra Sono dei geni Oh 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 I giubbottini Dov'eri? Stavo dietro Oddio Ancora lui Oh E' ancora sto bald Frocio Baldraca Questo si chiama Eccolo eccolo E' lui eh E' lui eh Puttana maiala Gioco di prestigio Bravo Un nemico Individuato Oh Mira Al culo Missile predator Alleato in arrivo Porco tu E' sti giubbottini Di merda 25 10 Cioè Vi prego di non pensare Che io giochi così Perché Non sono Cioè Non gioco meglio Di solito Però un po' E' bisogno Oh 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 Eh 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 Che hai deciso Eccone uno Ma vaffanculo dai Comunque Partita di merda Come al solito Per il root mob Viva le partite Viva le partite di merda Però ci sono state un paio di giocate Dai Abbastanza carucce Tipo drop shot E roba del genere Quindi spero che vi sia piaciuto Nel caso vi invito a lasciare un bel mi piace Vi ringrazio Per le mille passa visualizzazioni Nel ventesimo Per i 120 e passa mi piace Per i 95 e passa mi piace Nello scorso video Quindi vi ringrazio Vi do un bacione Vi dico A presto con un nuovo video Bella Ho detto bella